révolu, le temps l'éternel, la race des marins, chez nous, ne s'en va pas. L'Ogivie de la mer, l'Ogivie de la mer, tu regardes mourir le dernier vrai marin. 1988, François Budet n'est plus tout à fait le jeune homme qui 20 ans plus tôt a sorti l'Ogivie de la mer. Mais quand il passe à la télé, l'escale est obligée, c'est son tube. L'histoire commence en 65, vacances d'été du côté de Paimpol, avant de monter travailler sur Paris. Chez Kodak, le jeune briochin fabrique des pellicules. Quand un dimanche lui tombe dessus, un petit miracle. J'étais à la messe un dimanche matin et cette mélodie m'est venue à l'oreille comme ça, tout d'un coup, avec le refrain, quoi. L'Ogivie de la mer, l'Ogivie de la mer, te regarde mourir. François rentre chez lui, plaque ses accords et le soir fredonne sa chanson à ses amis bretons de passage. Dans la bande, une jeune fille décide d'enregistrer le morceau avec un magnéto avant quelques semaines plus tard de donner la cassette au curé de l'Ogivie. Et le père Pénaud, quand les marins du coin allaient chez lui, parce qu'il y avait beaucoup de monde qui passait chez lui, c'est un type très sympa, alors bang, il appuyait sur le magnéto, puis les mecs ils écoutaient bouche bée, Roger Mingui, tous les copains qui sont venus après, ils revenaient ici au bistrot ou chez Mimi à côté, moi laisse-lui qui dit un gars qui a écrit une chanson sur nous là, t'as qu'à aller chez le curé, tu vas voir. Et donc les gens la connaissaient. Et quand à son tour, Budet redescend de Paris, le curé l'appelle et lui dit « Écoute François, maintenant que les gens connaissent la chanson L'Ogivie de la mer, ils aimeraient bien connaître le chanteur. » Et voilà donc François invité à venir planter sa tente à l'Ogivie pendant une semaine. Il regarde encore au-delà du bréa. Une semaine qu'il va, pour être franc, surtout passer au bistrot, à faire office de jukebox. Le temps d'éterne va, la race des marins chez nous ne s'en va pas. L'affaire, ça devenait quand même un peu une rengaine. Je me rappelle un jour, il y avait Jean Rioux, marin pêcheur qui habitait en face. Là. Ils étaient à jouer aux cartes au fond du bistrot, puis on me demandait pour la énième fois de chanter l'Ogivie, puis Jean qui m'a dit « On commence à en avoir marre de ta chanson, on n'est pas morts, nous !» Dac. Et donc j'ai pris ça un peu comme un coup de froid. Est-ce que ça raconte quoi l'Ogivie ? Il y a du sang derrière les mots quand même. Ça raconte une vision. C'est-à-dire que moi je voyais ces pêcheurs-là, il y avait 15 bateaux à l'époque dans le port, hein, ou amarrés à l'extérieur. Donc il y avait une vie. Puis je me suis dit, combien de temps il va durer cette vie-là ? Je sentais en 65 déjà qu'il y avait des choses qui périclitaient. Et 50 ans après, aujourd'hui, vous dites que vous n'aviez pas complètement tort ? J'avais pas complètement tort, quoi. Il en reste quelques-uns, quelques marins pêcheurs, mais pas la tonne qu'il y avait à l'époque, quoi. Grâce à cette chanson, Budet fera d'abord un 45 tours avant de faire une carrière. À la maison, une petite fille grandira sur les genoux de son papa chanteur, avec un peu de l'Ogivie entre les oreilles, mais elle n'en sortira pas traumatisée. Mademoiselle Yel est devenue chanteuse. Et c'était plutôt de toute façon très positif les retours que j'avais des gens. Ah, t'es la fille de François Budet, ah oui, l'Ogivie de la mer, ah, j'adore ce morceau, je l'écoute avec mes parents, blablabla, ou je l'ai entendu dans telle fête. Donc c'était quelque chose d'un peu extraordinaire, mais finalement qui était plutôt vécu de manière simple. Succès oblige, l'Ogivie de la mer est même devenu un traditionnel au point d'éclipser le nom de son auteur, mais Budet a décidé de ne pas en prendre ombrage. Je m'en fous. J'ai jamais été au top 50, mais 50 ans après que je serai mort, je pense que la chanson sera toujours chantée. Pour ça, je trouve que c'est pas mal. Mourir, tes derniers vrais marins, l'Ogivie de la mer, au fond de ton vieux port, s'entassent les carcasses des bateaux déjà morts. J'ai plus trop de voix parce que j'ai chanté tout le week-end.